Mae diwrnod Rhyngwladol y Menywod yn ddiwrnod byd-eang i ddathlu llwyddiannau menywod y gorffennol, y presennol a'r dyfodol. I ddathlu'r diwrnod, estynodd y fynesig Rosemary Butler, Llywydd Cynulliad Cenedlaethol Cymru, groeso i'r Senedd, i'w ragydd busnes a chadeiryddion sefydliadau cyhoeddus, i glywed gan ddwy fenyw fusnes lwyddiannus sydd â phrofiad helaeth ar fyrddau, a hynny er mwyn ceisio ysbrydoli mwy o fenywod i amgeisio am swyddi ar fyrddau'r sector cyhoeddus. It doesn't matter that I came from things from a different perspective, because having a different perspective and a different view is sometimes the most powerful thing within an organisation. I think you should go for it, because only then will we get more women in senior roles in public life and in all ranges of public life, and we'll make for a better representation of what is a diverse society. Yna, gwahoddwyd menywod busnes a chadeiryddion byrddau cyhoeddus i gymryd rhan mewn digwyddiad Gwibrwydweithio, gan roi cyfle i'r ddau grŵp drafod sut y gallant oresgyn y rhwystrau hynny sy'n atal menywod rhag amgeisio am swyddi ar fyrddau, i drafod y sgiliau a'r dalent sy'n angenrheidiol, ac i roi cyfle iddynt ddeall sut i ymroi ei hunain yn llwyddiannus. Casglwyd yr arreithiau a'r trafodaethau unigol ar ffurfiau gweledol creadigol.